지니 하는 뒤진 풍자카 지니 하는 뒤진 풍자카 Bagarase hanati manai giliti kangbai yoma mansina Bagarase hanati manai giliti kangbai yoma mansina Hani basano muthanga bag বলাইখা আছে দিন বলাইখা শোনো যো বলাইখা আছে দিন বলাইখা 진샤텔레 자카 진법자들 평가 진샤텔레 자카 진법자들 평가 তোমা জরাবা ফাই সফা Borok no borok nuk layang Borok no nai nai se borok satokhe Borok harsi nai borok Wan sugu nai di noro Hani birimanayam hatani borono tijonganaika Hani tong hani birimanayam hatani borono tijonganaika Bishabonaika bishiganoka Bishabonaika bishiganoka Ele soy mania Ele soy mania Qué bonito la tonga Qué bonito Qué bonito la tonga Qué bonito Hani bashano kalaba Hani bashano kalaba Hani bashano kalaba Bagrani tui phangba ABC o direct phan ema oborono elembago tichona siebino Sokomorna Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn